tervitus. No näed, ilusat naistepäeva jätku. Et, muidugi naistepäev on iga päev, kui tahta on ju. Et, kui video nüüd hiljem jõuab, siis ärge nüüd nördike. Jah, et naistepäev kestab nii kaua, kui naised soovivad seda. Mina tein oma kalli preili metsa. Ja restorani. Siin on üks öko märgisega restoran, et ei ole varem käinud, et vaatasime, et peaks nagu autoga ligemale saama, aga vist ei saa ka, et tundub selline tiba ekstreemne võib-olla. Vot. Nii. Siia autoga ma polekski lähemale saanud. Aha, mis siin nüüd see toimub siis? Selline äge koht nagu mütsiga männi. Restoran. Või restoran on palju. See on metsakiosk või nii öelda selline... Noh, kuidas öelda? Müüda mitte midagi. Stop in või? Check. Fast stop in. Ja. No lubasite mulle küll sellist varjulist kohta ja peiduskohta, nii et jah. No vaata, eelmine aasta oli lumest laud. Vaata, nüüd on nagu täisvärk. Jaa, tulgu või vihma, vast peab. Nii vaata, mis siin on, opsti. Pinnas on muidugi päris lubine. Et kui tahta nüüd tipiga siin olla, siis... Peaks nagu kuskile, ma ei teagi kuhu, siia. Ja. Mõtlema. Varsti on kell on 5:30 saamas varsti ja vaatame, mis siis siin nüüd toimub. Ja. Siin on mingisugune positsioneering. Noh, Kaiujärv on meil lähedal. Oleme siin, meil on tegelikult üks kiht mõte veel omme. Sportlik mõte siin natuke möllata, et vaatame. Siia. Ei, aga kiire koosolek otsustas, et lähme natuke veel edasi. Vaatame äkki, panen mütsi kõigesti. Et vaatame natuke seal Kaiu poole ka, äkki seal on midagi nagu tasapinnalisemat. Ma olen nimelt jällegi selle indiaallaste hütiga. Et siin nagu lainetab. Vaatame. See on varuvariant, et kui praegu peaks nii populaarne olema, et seal on kõik platsid kinni. Mõtlesin muidugi, et järg... See on neli platsi või? Jah, kõik neli platsi on kinni. Kõik on oma naised vedanud Kaiu äärde telkima ja grillima. Ilus ilmju. Viimast lume nautima. Ja. Aga vaatame, mis seal toimub ja... Kui vaja tuleme siia tagasi. Ma arvan, et tavaliselt mehed viivad oma naisid tänna restorani. Aha. Kuhugi Shakespeare'i või... Aa. Või Vildesse või... Vaata, kus haritud. Jah. Aga ma ütlesin õnne, naistepäev kestab terve aasta, nii et ärge muretsege, kui ühel päeval ei jõua viia restorani, siis homme on jälle naistepäev. Siis saab ära teha. Kuulsite, ta lubas praegu, et ta viib mind homme restorani. Ei no, seda tõepäeval üle homme ka ja no niimoodi, no, hea planeerida meestele. Kas nädala pärast või homme või no, iga päev naistepäev. Jõemõisa. No võt, et ikka kuna see ikka täna on see õigem naistepäev, siis tuli natuke ikka sooliitsemale platsile, näete, et lumik ära kadunud, mis leidsid? Mis leidsid? Mingi MM-komi eelmisest suvest. Leidsid juba mingi see truki. Ja mul tuli truki. No, vaatasid, et äkki on mingi kuld. Ehe. Kullast, midagi. Ja. No näed, Jõemõised, see on suviti nii öelda nii rahvast täiskogu, et me ei olegi siin kunagi ööbind. No näed, siin on täitsa on millega tegeleda. Et selle platsi eelis teiste platside kõrvalt on nüüd selline tasasus. Täna on suht tuulavaikne ka. Et noh, muidugi lund ei ole, see lumi on hea tipitelgi isolaator all, aga kui teda ei ole, siis ei ole. Ühesõnaga vaatame... Paneme kuskile võibolla siis amma. Siin on aga äge plats.
teie säästmiseks teeme mantrat ja abrakadabrat, et siis saab selle asjaga kiiresti ühele poole. Ja telgitagused on need, mis eetri ja telgitagused on need, mis alati kaamerasse ei jõua. Nii et tšikki, prikki, paka, paka, pa, tja, puh, tja. Kurad, miks ta nii kiiresti pimedaks läheb, ei tea. See mantra probleem, et hakkad nagu tegema seda mantrat on ju ja siis läheb parasegu nii palju aega mööda. Aga jälle midagi läks mantral tuksi, sest ma vaatan, et päris kõik asjad ei läinud nii nüüd paika. Et jah. Siin on nüüd jupid läjali täitsa. Kurram. Peab uuesti tegema midagi. Ah, ühesõnaga selle, järgmine kord proovime uuesti. Sellega saab ise hakkama nii, et nüüd paneme need kokku. Ja ega siis peab hakkama midagi huvitavat ka tegema, kui telgiga siin möllamine. Ja nii, siin on meie nodikaubandus ja vaatame siis varsti edasi. Paneme siis suure tule käima. Ega siis tulepulgaga ei pea ka alati nikkerdama. Oleme ikka moodsed. Jacks peaks kalatiga kaasas olema. No mis tipi telki sa siia ehitad? Harjumus selline. No. Magad sellises, kütad sellist. No, no kütangi nüüd sellise. Kütad me tipi telki soojaks juba, jah? Ja, õpin. Sellise ma teen nüüd sinna ka. Ära tee. Ei tee, okei. Okay. Mis teie soole vorstiga juhtus, kuule? Mina? Oli selline suur tummine vorst. Ära kuivatasid kodus või? Paid radiaatori peal. Oi, oi, oi. No mis ma nüüd teen, kuule? Palun. Meie grill soole vorstid utsus nii pisikeseks leite. Kuule, mul ei mõte. Peaks seda uut RMK appi proovima. Sa mõtled seda, millega liha tellida sai? Jah. Millega saab lõkke platsile liha tellida. Praegu on viimane aeg juba hakata tellima. No jah, etteponeerin. Jah. Meil siin nagu süsa hakkab valmistuma. No, neil võtab natuke aega, saadavad ju drooni teele. Nii et ma võtan oma telefoni. Jah. Nii, jah. Saab tänasiks veel. Kuule, täna on naistepäeva eri RMK poolt, et siin on sealihasas lõkke marineeritud. Et ega nad siis peaaegu midagi enam rohkem ei paku, vist aeg on iline, kõik on ära tellinud. Et ma vist võtan selle. Võta. Tavai. Nii, vist võttis vastu, ütleb, et läheb umbes paarkümmend minutit, siis droon toob kohale, laseb siit puude vahelt alla kuskile metsa alla ja siis on siit kaardi pealt näha, et kuhu tuleb see karbile minna järele. Et ma teile, et väga seda veel appi näita küll RMK ise ühel õigel peal tutvustab. Et meil on siin nagu pre-versioon alles. Ja ühesõnaga asi läks tööle. Aga kui droon tuleb, paneme siin ahju ka käima. Kuule, selle järgi on kohal. Kohal? Ootu kui vaikselt ja viisak, ma ei panna tähelegi, et droon kuski vahepeal käis. Siin ta nüüd näitab kaardi peal mulle, et tõesti väga vaikselt tuli. Ei panna üldse tähele. Aga ma mingis mütsu kuulsin küll. So, kui ta näitab sinna poole. No nüüd me vaatame. Meie liha vist jõudis kohale. Assa! Joo! Oi! No, aituma RMK-le! See on kõik kohe. See on nagu geopeitusest nad õppinud. Et vaata, mis siin seeska on. No, kuule, täitsa tiim värke. Täitsa marineeritud liha. Päris hea. Jah, täitsa hea. Ei, kas midagi? Paneme siis sosteti valmis. No ne, kurat, ühe käega ei saa. Oi jah, sai ikka. Nii, neid kaasa ei pandud. Need on meil täna sellised imelikud. Vaatame, saame hakkama. No näed, kuidas nüüd proovida? Ühe käega filmid, teise käes on varras, on ju, no ikka kakte kätte vaja. No ei saa. Nii, preili teeb mehe moodi jälle puid. No mis sa teed? Pühvli aastal sündinud ikka. Ja. Panin ikka nüüd selle GoPro pähe.
Muideks väljas on -3 või midagi niimoodi, aga üks aku juba hangus. Et sellepärast ma teda siin üritan taskus hoida. Nii, siin on süsa veel valmimas. Tipi ahi ka mõnusalt kööb. Siin on siis ahi number 2. Seda ma hakkan kohe kasutama. Ja siin siis vihub meie vägilane tööd. Et meil ikka öö soe oleks. Aga ta võtsid väga külma ei luba nagunii. No näete, vist peksate väga tihked puud. Midagi ikka annab. Niimoodi elame, ilm on super ilus. Vaikne, tuulevaikne, täiesti hiire tuulevaikne. Ei ole mitte mingisugust, ei tule lörtsi, ei tule löga taevast alla, ei torme, ei tuiska. Ei ole jube külm, mõnus, -3. Jälle super, hästi, aitäh, RMK, ilmataadile. Okei, nüüd vist ilmataadile ikka. No see pärnus on vist läbi ilmataadile. Usume, et teil on ka sama mõnus ja äge ja tore reed õhtu. Ja kui olete ka metsas, kirjutage kommentaari, et olite ka naistepäeval metsas. Äkki on keegi meie vaatajatest. No mine sa tea. Sul ühel lõkkelpätsil oli veel tuli. Ühel oli tuli käis, et võibolla oli seal ka. Hatsa. Hatsa, üks sulle teine mulle, jah? Just. Preeli käis just oma veel kikutraate pingutamas, et söömine oleks võimalikult ebamugav, et sa vaid pekki süüa. Aga täna vist on juba parem. No sellest on juba lükka, aga möödas hea, kui ma käisin. Ja ta saad üsse varsti lahti juba neist pool kuud veel. Loodame. Ja lähevad arhiivi. Saab oksjonile panna kallis lõbu. Ja kallis on ta tõesti, kui isekalt maksma. Jah. Kõik on ajalised soovitan, või alle 19 aastastel soovitan ära teha selle. Nemad soovitame või tasuta. Muidu maksa tõesti üsna ogaraks. Me räägime nendest hambaraudadest. Jah. Räägib teetest. Nii, vahepeal ma pain siin natuke vette kaussi. Siin seda leegitseja. Natukene seda kirglikku leeki taltsutada. Ja liha suitsutada. Jah. Suitsuses lõkk. Natuke ka. Varsti läheb nii, siia ei panegi, siis mul on pann. Ja sinna panem friikad käima. Voh! Need me võtsime ise kaas, need kulleriga ei tuta. Jah, mis siis ikka siin on, et meil on toolid siin väljas veel ilusesti. Siin on nüüd üks meie toidu. Kohver, siin nüüd sein kreekerit küpsiste ja liha kõrvale läheb siis ikka see ja tervislik pall on ka siin. Selle teeme ka kõrvale. Nii. Nüüd on mul küll üks väike väljakutse, et ma meie väljas ei istu. Mul oleks vaja nüüd tipitelki mingisugune peenem laud nikerdada. Ja hakkasin kohe mõtlema, et äkki ma saan kasutada seda oma pappkarpi. Siis on mul siin mingisugust heliniku materjali. Ja mul on see hea kalamehe tool kaasas. Midagi nikerdab nüüd ära. Jah, varsti vaatame edasi. Tegelikult ma tuli veel ägeda mõte. Ma võtsin ükskord kaasa ühe vana selle esiakna foolium teki. Selga tasin ka, et tippi telgi ülevalt osa nii-öelda alla poole peegeldama paneks, et õhtu see juba tippu. Soe õhk võiks siis selle pinnavalt alla peegelda. Aga nüüd ma saangi sellest teha nüüd ühe ilusama sädeleva ja säravam laua liniku. Ja panin siis selle tooli alla, popkarbi siia tagurpidi peale. Praegu vetsin lihtsalt siis selle fooliumi siia nii pidi. Et siia mahume veel isegi niimoodi istuma. Üks tool läheb sinna, teine siia. Saab isegi selle peal istuda. See on madalam. Igasugu võimalusi tegelikult. Jah. Nii, liha küpseb veel. Sa saab ka varsti valmis. Nii väga hea, et kohe nagu mitu kööginurka paraleelselt. Samal ajal kui liha küpseb, siis siin tükitelgis siis friika praadimine. Ja siin siis
on valmimas meie ilus restoraniala. Siin on soojem, mõnus, hubane. Väljas on liiga jahe, kuigi ilm on super täna, aga ikkagi siin on sosju. No, see on nagu selline hädaplaan, et no need restoraani viinud, siis tuleb kõik võimed panna mängu ja nutikus ja proovida siis siin olemas olevaga maksimum teha. Ja siin tegevust ikka jagub, et ja restoraanis saaks kiiremini. Panen nüüd natukene veel seda vurtsu juurde, et liha sai kiiremini valmis kui friikad. Ja siin on nüüd siis, panen sellele märjale männile siis seda kuiva kaske kaika vahele. Nii, oh, ma siit tõin. Preili, klient on juba kohal, vabandust, por favor või, excuse me. Teeme hästi kiiresti kõik valmis. Ma ei vingu, mulle on tii telefon kätte. Ja, aha, ja meil siin need restoris, me anname klientidele telefoni kätte, siis nad kaotavad aja taju ära. Ja siis saamegi varsti kõik valmis. Voh. Nii kaua kui meie pearoogu valmib, siis siin on meie väike eelode. Aitäh. Bon appetit. See on hea mõnus. Täna korjatud siit metsalt. Krõmsupele küpp. Lumealt välja sulanud. Mm-hmm. Jääsalat. Mm-hmm. Ja kus see jääsalat pärit on? Lumealt. Mm-hmm. Nii. See on meil siin valmis. Voh. Nii. Armas Preili. Meie hea šašlõk. Pearoog tänane on valmis saanud. Siin on siis küpsetatud värskelt elava tule peal, toodud RMK droonide poolt seasus lõkk. Siin on kohalikud kartulid, kohalik jääsalat, lumealt tulnud. Et head isu! Aitäh! Siis mina ka panen siia mingisuguse asja nüüd käima. No näed, saab igat pidi. Igat moodi. Eike liha. Siin on siis täna meil Sweet Barbecue Heinz Sticky and Smooth. Mul jäigi taldrikud maha. Mul ei kõvel natuke palun. Siis panen siia. Nüüd ma ise kaotasin ühe kahvli ära kuhugi, aga pole hullu, mul on nüüd kaks lusikat kahvli asemel. Võtame ka salatud natuke. Joo. Taldriku reegel või kausi reegel peab paigas olema. Jaa. Mm-hmm. No võtta. Esimene šašlõk sellel aastal elava tule peal ja kas mõnus nimega. Kas mitte teine? Esimene. Millal see oli, kui me käisime tõenul? Detsembris. Asva. Ja siis on esimene. Jaa. Nii, vahepeal sai siis õhtusöögist unerežiim peaaegu. Et siin natuke siin niiskem fabrikaatena. Ja noh, mis teeb siis sellise lumeta pinnase puhul siis teistsuguseks, siis ei saa enam isoleerida maapinnalt. Et saad käib siis külm õhk rohkemalt läbi. Et väljas võib küll olla madalamad miinuskraadid, aga kui lund ei ole, siis tipidelgis võib ka tipa jahedam olla. Aga siin siis igaks juhuks see on ka meil olemas. Praegu pole veel kasutanud. Ega me lähemegi varsti tuttu. Sööme veel küpsist. Ma teen oma teed. Ja nii jää praksub. Kõvasti järve peal. Reili on unne suikunud. Nii nagu ta on seal. Las ta puhkub. Mina ka siin vaikselt olen siin enda löö jaoks valmis settinud ja eks siis hommikul näeme, hää tööd. Ohoi, kell on veerand 8. No näed, ahi kööb. Seda hoidsin suuresti terve öö.
panin öösel ka ühe kolooni kirgurit. Vot. Preili veel on sügavas unes. Ja. No näed, hea kui ka kaks ust. Saab siit välja nii. Ma ei pea üle teisele nii. Tema oleb oma uksest. Kus see jää alles siin praksus, kui hakkas see nii-öelda rõhk langema. Tund aega oli meeletu lahing ja siis jäi kõik elu vaikseks. Seal on siis see Tammeluha matkarada. Väga vahva. Ei teagi, mis see laute endas siin praegu kujutab. Hommik on mõnus karge selline, lubas -3, -4 isegi natuke. Ja rahulik, vaikne, hästi mõnus selline. Et see kõrgas küll meil hästi. No need. Oi. Teise poole rahvas ka üles ärgat. Teise poole rahvas äratati ilusti kaisutamisega ülesse. Aha. Teise poole rahvas tualetti ei soovigi. Ei soovi. See meil on mu lahendamata siin tipidelgis. Sa pead väljas on üks pink, kus on auk on keskel sees. Ja pead selle pingi siia tooma. Okei. Okay. Ja taha niimoodi. Ja. Siis saad selle vaksud ette tõmmata. Ja. Ei, tegelikult sinna sossu. Nukka, pigem seal sinna on jahedam, nukka. Seal taha seal istuda, siis tahad siin sossu istuda. No jah, aga vaksud sa ei saa siia tõmmata. No, saab tulekindel vaksuda. No siis saad. Ja. Ja eri retsept hakkliha kõrvale läheb free kartul. Ja. William Eri. See on kartul hakkliha, kus on Eesti rahvustoit. Vanad eestlased tegid seda. Jaa. Nii kauan kui tuntud hakkliha on tuntud ka kartulit. Vastupidi. Vastupidi. Nii kauan, jah. Wow. Aga ei, tegelikult nii pidi nõige küll, jah. Nii kauan kui tuntud hakkliha on tuntud kartulit. Põlistoit kartul, no, no. Ja liha. Kartul ja liha, no mis siin imelik on, ma ei tea. Ei olegi mitte midagi oliimelik. Oliiviõli on imelik, ainult mis ma siit nüüd otsin. Ja. See on imelik. Pudel on veel imelik. Nii, väljas hakkas mingit... Lõppu. Lõppmalt. Lõppasadam. Lõppasadam. Loppama läks väljas. Tea, väljas läks loppama. No midagi. Me paneme tulebki oma... matka ilm on ju. Ja enne matka ei. Me lähme täna improviseeritud matkale, mis on 10+ kilomeetrit, jah. Nii et see video veel ei lõppe. Ärge pange veel kinni. Asi läheb alles tempokaks. Ja kuidas siis ikka, see smashed meat läheb siis, ja siis see french friesi päele. Ja ongi meie rahvustoit valmis. Liha kartuliga. Liha kartuliga. Eesti keeles. No ja, mis vahet seal on, mis lihad on? Hobuse kabjal laiaks pressitud liha ja siis noh, selline vaese mehe kartulisort ongi selline piklik ja kitsas ja... No need, kes ei viitsi vaata väga vist tegeleda selle kasvalt tegeldamisega, või noh. Kasvavad sellised Eestimaa, ega ju vanasti mõisasaks võttis need ilusad ümmargused, uvaalsed kartulid ju ära ja siis piklikud jäeti talupoegadele. Talupoja kartul, ja. Mis oli ju hobuse kabja, olid purustatud lihaga. Nii ta käib. Ei kõlvanud ju mõisa härral jälle see hobuse kabjal plaiak titsutud liha. No. Nii kogu härra siin süüa vaaritab, siis need preili juba on oma millega, mis nuaga? Jokker Akila. Aa, no näed, see on preili nuga. Preili nuga? Jah, tema on nüüd sellega meil siin peaga uue panni läbida teinud. Ja.
valmis, näita, mis sul siis valmis on. Midagi sellist. No näed. Täitsa äge. Ja mis ikka muud teed siin? Toidu küpsetamise kõrval. Nokitsed. Aha. Nüüd ma saan aru, mis tualetti lahendusest Preili rääkis. Jaa. Nii, plats puhas. Nüüd siis kohe hakkame valmistuma matkaks. Jah, viimased kodinad siit veel ära ja... Võt. Meie matk saab siis osaliselt olema improviseeritud. See punane punktiir on siis rattarada. Meie oleme hetkel siin. Siit meie lähme siis nii. Siia, siis lähme maanteed pidi. See on see plats, mida meile külastasime, see mütsiga männi plats. Ja siit tuleme siis tagasi, et selline üle 10 kilomeetri ring. Voh! No, lähme siis, jah? Lähme, uisutame ka ikka. Et seal tegelikult jää peal olid juba mõned uisutavad. Meie uisutame siis mööda seda maismajääd. No kuule, see on ju põhiprogramm, on ikka üks tervislik ring ka. Aga niisama ei tund siia šašlõkki ja friika ei tõgima. Ja ikka nüüd 10 kilomeetrit ka. Enne ära ei lähe. Ja tipiga oleks lähemale ka saanud. Algus on selline. Selline see rada on. Pool jää ja mingi kahtene värk. Kedel millised tallad on. Preili ütleb, et ta on lokkem sellised liulaskmise tallad. Jah, saad kiiremini ots alla. Nii, siin on nüüd see kukesene lõkkapets, kus me tegime lasagnet. Jah, võt. Täna ei tee. Siin kord. Nii, rada pakub rohkesti seiklust. Libedus vaheldub sellise roomikute vagudega. Preili peab kogu aeg endal jalgad ette vaatama. Minul on vist tallad natukene karedamad. Annatavad seda libedust rohkem. Mõni osa ei ole väga libe. Aga kus libe on seal, tuleb harjutada pingviini kõndi. Või need naelikud alla sebima. Preili juba läks palavaks, et ilm on -1, aga kõnnid siis hea, kui midagi ära võtta. Hullem on, kui midagi pole juurde panna. Ja. Nii, et meile tulid ka teised matkajad vastu ja tänavusi matkajad iseloomustab see, et mitte keegi ei ole matkaraja peal, kõik on matkaraja äärtes. Ja meie siis teeme nüüd jälle mingit juppi on ju. Me ei tea mitmeks sajaks juppiks, me oleme selle juppi nüüd enda jaoks juppitanud, aga me vaikselt seda pikka rada murrame. Ja näete, meie rada läheb siit raja kõrvalt. Ja lumi on hea kõva, saab peal kõndida. Ja meil on kergem ka veel. Tema kohe lausus siin hõljub. Peaaeg hõljub. Ragisedes hõljub. Nii, kui see oli kõik nüüd üks uisu väli, siis noh, lootus on nüüd tagapool pruunim. Et jällegi kõik on RMK läbi mõeldud. Igal aastal peab olema matkanadan on väga huvitav. Et RMK on seal kõik väga hästi läbi mõelnud, et siin peab olema selliseid tasakaalutreenimise juppe, siis sellised hea rahuliku kõndimisega ilma jääta juppe. Jaa, ega see on suur töö. Minu kusja käib vastu maad. Jah. Nii käisitakse minu kusjaga. Mind ei ole, minu põhimine funksioon on sõna see, et ma saan üle riideid kaasas kanda, mis preilid maha tulevad järjest. Yeah. Läheb järjest soojemaks. Vasti on täitsa trikoovoor. Noh, motivatsioonisirge. Jah, motivatsioonisirgeid. Selline, mõtlesime, et pole ammu
niimoodi matka jalutamist teinud. Mis on siis matka jalutamise ja matkamise vahe on see, et ühel puhul on seljakott ja teisel puhul ei ole. Ja ühel puhul on võibolla tee natuke määramatum ja teise puhul on selgem ja lihtsakoelisem. Ise mõtlesin selle välja. No võt, siin siis seda malelauda jagub. Mustad ja valged ruudud. Nüüd oleme ühe kõige pikemal motivatsiooni sirgel. Lähebki sirgelt. Vaatame, kuidas siis läheb selle jää ja muuga. Venime siin ääres praegu rohkem. Vahepeal on kell juba 12.5 saanud. Üle 10 000 sammu. Ja nii ta läheb. Ja vahepeal tuleb see. Ja näed, kohe saab jälle raja peal tagasi tulla, jälle läheb pruuniks. Varsti tuleb see asfaldi jupp. Et oleme jah sellise pool improviseeritud, pool rattaraja peale, siis mingi osa on asfaldit. Ja, et selline siit ise hea kombineerida kokku. Igasugust rada saab. Mõtlesime siin talvel käia ka seal taevaskohas, kus läheb nüüd üles alla. Aga võibolla poleks ka hea mõte, kui see nii libe on näiteks. Ja. Mulle ei meeldi. Peavad vastavad naelikud all olema või midagi. No, alpinisti varustus. Jah. Oh, vahepeal saab siit näed varustust. Väga hea kasetoht siin niimoodi. Kohe rullis. No. Ja kohe nagu see keegi on kohe keeranud. Valmis, et tule võtta. Ole mees ja tule võtta. Ja. Nii vahepeal jõudsime sellise vahva sildi juurde, et Sõõru tulevalve torn, mis on seal, paistab. Võt seal. Ja, annab ikka sinna runnikult. Aga noh, nii tuleb ka kellelgi vahest teha. Torni minek pole lubatud. Noh, siin on nüüd metsatööd tehtud. Uut torni hakkavad ehitama veel kõrgemat. Nüüd oleme tulnud siis asfaldi motivatsiooni kõverale paar kilomeetrit siit siis vahelduseks jääle ja metsareliefile. Mustvee vald, siin on kohe näete selline vahva bussipeatus putka veel neid kahje püha ju vähemaks. Siin on igasugud infot. Fekaali vedu kohe esimene asi. On küllegi lummistusi, näed, me teeme praegu Fekto OÜ-le reklaami. Ja hopsti. No mis meil on siin? Peipsi romantika tuleb. Või oli? No siin on rohkem oli. Mis oli? Igal kell värske sea liha ja toodete räime mõik. No näed. 2022 ajaleht. Lõuna leht. Lõpemist jagub siin, jah. Siin jah. Aega surnuks istuda. Ae! Ae, härra! No, tere! Tere! Nii, mis mureks? Mis te seal kotis on? Siin on värske täna hommikune kasetoht metsast. On soovi. Pool eurot üks leht. Pool eurot leht? Joo. Ma praegu lähen ju Tartu turu poole. Seal ma saan terve euro. No, see on ühe lehest. Joo. No, teeme siis. Ikka siin no, Mustvee valla kasetohte. Selline pikk riba. No, tšabib. Okei, te olete siin hea kult klient mul potentsiaalne. Et siis, et kui edas, kui jälle kohtume siin teeb, ma olen teil ühe teel. Rahakest nüüd ka. No, palun. Oi, aitüma. Või hea äri teha. Aitüma. Jõudu edu. Võt, seda ma nüüd kaardi pealt ei tuvastanudki, et siin on mingisugune atraktsioon tehtud põrgu põhja. Ja siis on visit Jõgeva. Võt, seal taga on üks silt. Midagi rohkem ei olegi. Selline. Kas see nüüd näitabki, et see lank on üks põrgu põhi siin Jõgeval. Ja ilmestab seda. Raie järgset põrgu põhja. Ja. No võt,
Sõnum, koha, sõnum vastu võetud. Nüüd jälle maantee pealt maha. Siin on üks turvakaart. Murtud puud. Tee täiseks. Me imame nüüd oma ratastega edasi. Rattarajal. Rattarajad on ka tänapäeval tegelikult ongi matkajatel päris selliseks mõnusaks ampsuks. Eriti need, mis lähevad läbi metsa. Et kes tahab pikemat matka teha 45 km või 30 km seljakotis on nüüd hästi mõnus. Nii, vahepeal nüüd jälle metsaalust kõndi ja tee kõrval. Ja. Ei, no muidugi tegelikult vahepallaks seda, et meil on kõige parem meel nende kõikide vaatajate üle, kes veel endiselt seda videot vaatavad. Sest ma ei tea, kui pikaks see video mul juba monteerimisega läinud on, aga hea meel, et on veel vaatajaid. Et ega meil siin matka hakkab varsti läbi saama. Veel ikka on natuke küll minna. Vaatame, mis me siis siin veel ära näeme ja teeme. Joh, nii et jätkame. Vaadake siis vahepeal need reklaame ka ja ärge need reklaame nii kiiresti kinni pange, et soovitus. Kui hakkavad need YouTube reklaamid, siis just ajastagegi tualetikülastused, snäkiringid, väiksed ringutamised. Et ega te ei pea vaatama, las nad käivad. Et need on selles mõttes toredad asjad, et tänu nendele saame meie ka mõne kopika rohkem siis vaatamiste pealt. Vot, jah. Nii, nüüd me jõudsime küll veel hea enne, kui rada lõpeb, siis meid üllatab selline motivatsioonilohk. Õnneks siit alle minek ei ole vist väga hull, sest see on... See paistab hullemana. Eks peame üritama. Aga see on autotee, kus autoga väsama. Ei tea, kas ta on autotee, aga no siin on mingisugused masinad tõesti. Ei tea, kas need, mis linna vahel sõidavad HTV-dega. Ja. Ei, aitäh! Jälle teie. Mina. Mis kutsus teie jälle minule järgi jõuate? Kas te ka liigude Tartusse? Jah. Vaadake, kuna ma teile müüsin juba kasetohtu, siis ma müüks teile nüüd ka veel head habesambliku. Tead, see on niimoodi, nuuskad nina ja läheb ka põlema. Usu mind, kasetohtu ei saa nina nuusata. Mul nina tilgub küll. No, teeme ühe kakukese. No, teeme. Tavai, palun. Nii, mis siis on? Selle kogu rajasaak on siin kotis. Korilast elu. Shopping tehtud. Siin on siis kell nüüd veerand kolm saanud juba ja all on siin 19100 sammu. Vaat. Ja. Relli sai vähesemate sammudega hakkama. Tubli. Ja. Ressursisäästlik. Ma ei tee nii palju samme kui teie. Ressursisäästlikum. No võt. Ja. Oi, selline see video nüüd oli. Ja siin sööme vist veel natuke ja siis lähme toimetustele. Lähme toimetame, me oleme edasi ja no need, kes ikka nüüd selle video lõpuni nägid, no aitäh. Aitäh. Et kaas elasid. Ja tulge ka siia kanti, praegu on veel kõik platsid suuresti vabad, varsti on see kaju piirkond siin nii triiki rahvas täis, edasi tagasi voolitakse, et parim aeg veel praegu. Ja. Praegu oleme ainult meie. Tavai, subscribe, like, share ja näeme metsas. Tšau. Nägemist.